The question is whether you dare to do it. Ich meine froh als Echter, ob ich den Courage hat, für dieselbe Arbeit zu machen. Nee, definitiv nicht. Je suis pas prête à le faire. Sicherlich nicht so unbeschwert. Il faut arriver dans sa vie à un certain niveau de dépassement de soi ou de sacrifice de soi pour pouvoir continuer de faire ce travail-là dans ce contexte. My name is Raquel. Ich bin Lisa. Morgan. Sénat. Anne. Chantal. Travailler à la STM, c'est une rencontre de valeurs. Solidarité, humanité et le changement. Et aussi un idéal, contribuer à ce que ce monde beaucoup plus juste advienne. It is personally very important for me to get involved in taking action for justice and for social issues. Und jeder bringt so seine Fähigkeiten mit und davon profitieren letztendlich alle. Weil ich hier mit immens engagierten Leuten zusammenarbeite, die dieselben Wollen wie ich und dieselben Ziele für eine mehr solidarische Gesellschaft zu schaffen. Und das motiviert mich. Ich wollte einfach Gefühl haben, dass das fertig machen einen Sinn und Zweck hat. Und weil ich sowieso schon immer mich für den Einsatz für Menschenrechte immer schon einsetzen wollte. Au sud de Delhi, il n'y a pas d'accès à l'eau potable. And she told us that there was no water in her colony because the waste pickers tend to live in unauthorized slums in Delhi. How COVID has impacted Chintan has been that in India, especially in Delhi, we faced a very strict lockdown for actually more than 2 months, where the city was completely closed down, and it was very difficult for any of us to venture out of our houses, leave alone go to office. Leute, die sich auf den Philippinen für Menschenrechte einsetzen und die kritisch vis-à-vis vom Regime sind, müssen schlimme Konsequenzen fürchten. Das geht von Verunsicherung über Festnahmen bis hin zum Mord. Mit der Pandemie hat sich das Ganze noch mehr verschlimmert. COVID-19 is a phenomenon that has increasingly amplified social problems, and it has made us more aware of the movement, in the movements, of the complexities and interconnectedness of our experiences and struggles. Government response to it has made things difficult for human rights defenders. Mobility of restrictions and the abuse of the situation by government to further curtail civil liberties and draconian laws are the challenges that we face. Zum Beispiel Sarah Alvarez, was bei unserem Partner Karapatan aktiv war. Der hat als schon vor der Pandemie auch als Terrorist deklariert ging. Und seitdem hat es mit ganz seriösen Drohungen leben. I speak for myself, but I speak for the others too, my fellow human rights workers. I think it's a mix of emotions when we felt what we felt when Sarah was killed. For example, our partners in Burkina Faso, Arfa, they are facing big difficulties due to COVID-19, plus the insecurity they already have from violence, terrorist attacks. They are facing dislocation of schools, children cannot go to school, health facilities are closed, and many people are displaced. Au Togo, les autorités publiques ont pris des mesures drastiques de blocage des zones de confinement pour essayer d'empêcher la propagation de la pandémie. Sauf qu'en empêchant les gens d'aller travailler, il se trouve que les femmes de la coopérative qui font leurs affaires en marché étaient coincées et ne pouvaient pas se déplacer pour faire leurs affaires en marché. Et donc ne pas se faire de l'argent
et ne pas avoir de revenus pour pouvoir nourrir leur famille et subvenir aux besoins à leurs proches ou pour les soins, surtout pendant cette pandémie. Frauen haben am mengem Alter auch sogar noch mehr jung sind auch außerhalb von der Pandemie immens bedroht für Vergewaltigungen an dadurch, dass so Sachen wie Pille de Not verboten sind so immens riskiert, dass sie immens frischer schwanger gehen. Das sind Sachen, die wir machen nicht mehr heute zuletzt nie Sorgen drüber. Cada día 3 niñas de entre 10 a 14 años son obligadas a parir producto de una violación sexual. Y cada día son 65 las niñas y adolescentes que están pariendo en los hospitales públicos. La emergencia sanitaria y la crisis sanitaria por COVID-19 vino a profundizar las crisis preexistentes. Un ejemplo de esto es que en el mes de marzo se declararon la suspensión de garantías constitucionales y el toque de queda por COVID-19. Producto de esto, muchas mujeres no podían salir a los centros de salud para obtener su método anticonceptivo y las que sí lograron llegar a los centros de salud no lo obtuvieron pues había desabastecimiento de cualquier método anticonceptivo. Die Zeit während der Corona-Pandemie war nicht einfach für unsere Partnerorganisation Al-Rouat in Palästina, denn die Organisation befindet sich in einem palästinensischen Flüchtlingscamp und dort versuchen sie normalerweise mit Kindern zu spielen, Aktivitäten durchzuführen und auch mit Frauen zu arbeiten, um ihnen Handwerksarbeiten beizubringen, mit denen sie dann durchs Weiterverkaufen ein bisschen Geld verdienen können. Das geht natürlich nicht, wenn alle zu Hause bleiben sollen. The impact of COVID-19 has been huge on Al-Rouat work. Since most of our work is dealing with physical training, theater, dance, music, photography, video work with kindergartens, with schools, with women, with parents, and touring around doing live performances. So a huge impact has been inflicted on Al-Rouat with cutting off all these activities and stopping them. Chintan les a accompagnés d'abord à savoir s'adresser à qui de droit, mais aussi à mettre à leur disposition des outils. Our work in Chintan is to reduce waste and consumption, and we use waste as a tool to fight child labor, poverty, and create green livelihoods. I can actually see the change that we bring about at a grassroots level, and that is highly motivating for me. Et justement dans ce cas-là, we trained her to make a small video of talking about how difficult it is to wash hands during the pandemic when they don't even get a regular supply of water in their colonies. And within hours of the coverage going out, Rekha actually got drinking water in her colony. So we would say that this was one of the major victories for waste pickers. Während der Pandemie, während dem Confinement, haben sie immens schnell sich konnten adaptieren und die neuen Konditionen. Que con un grupo de jóvenes, activistas, feministas y organizadas en el movimiento Yo no quiero ser violada, que decidimos crear una red barrial sobre información en salud sexual y salud reproductiva y abastecimiento de anticonceptivos, abreviada como Red Barrial de Mujeres para Mujeres. Avec les médias, les femmes coopératives sont parties parler avec les autorités publiques pour trouver une solution. Finalement, ils ont pu continuer à faire leurs affaires au marché, mais tout en respectant les mesures de barrière pour pouvoir justement limiter la propagation de la pandémie. Donc avec cet argent qu'ils ont pu avoir, finalement ils ont pu nourrir à leur famille et ils ont pu finalement aussi soigner ceux qui étaient touchés par cette pandémie. Through the agroecology projects from ARFA, they are able to have local products and they have local producers that can keep their livelihoods to some extent. Ton ka noron po barke sire mo sen na fa ton se desi wara ya to non ton
Trotz allem hat Karapatan ganz klar gemacht, dass sie nicht werden abhalten mit ihrer Arbeit, dass sie sich nicht werden ausschüchtern lassen. Ihre Motivation ist es, für die verstorbenen Mitarbeiter, Kollegen, Familienmitglieder weiterzumachen, für das ihre Arbeit nicht umsonst war und für das die Ziele, für die sie gekämpft haben und nicht leben gelassen haben, erreicht können gehen. They motivate me to continue doing human rights work. Because as long as we have the light of courage, as long as we have the light of truth, the light of yearning for freedom, and the light of solidarity from partners like ASTM, we can overcome fear and darkness. Sie haben es aber trotzdem geschafft, ihre Arbeit ein bisschen weiter fortzusetzen. They try to respond to the needs with no work, people imprisoned in their houses for a long time. So we have activated the restaurant cuisine to cook hot meals and deliver to the houses, especially for those who were infected by COVID-19, those who were confined in their own houses and could not go out, and in a period where there is no income, no work, no possibility to go shopping and so on. So we had to deal with the emergency response with people. Des Weiteren haben sie es auch geschafft, mit den Kindern zusammenzuarbeiten. Und zwar haben sie ein sehr schönes Video umgesetzt. Da sind sie über das ganze Camp mit einer Drohne drüber geflogen, währenddessen die Kinder auf den Dächern alle dieselbe Choreografie durchgeführt haben mit traditionellen palästinensischen Tänzen. C'est des gens de foi, ils croient vraiment à leur cause et on a des résultats. Immens stark, weil sie sich während dem Konfinement für die Frauen einsetzen, verbunden mit den lokalen Communitäten und mit den Frauen. Ante la ausencia del Estado, nosotras no nos podemos quedar con los brazos cruzados. C'est le courage, c'est la force et c'est l'intelligence. These people provide some of the few alternatives that are sustainable in order to have a decent future for our children. Wenn ich an unsere Partnerorganisation denke, dann denke ich an Mut, Zuversicht und Gemeinschaft. Wenn ich an sie denke, dann denke ich an Courage, Stärkt und Zusammenhalt. La pandémie du Covid-19 est à l'origine d'une crise mondiale sans précédent. La crise creuse les inégalités, elle renforce les injustices. Certains y voient une opportunité pour détruire les solidarités mises en place au fil des années par les actrices et les acteurs sociaux présents sur le terrain. Leur engagement et leur résistance offrent aux populations les plus vulnérables du Sud un soutien précieux. La STM ne les abandonne pas. Nous rêvons toutes et tous d'un monde meilleur. Ensemble, nous allons le créer.